bwsa bwtwi no jebhabe chwng sikhito khlaio, chini elaka no bo chwng. Chini oro tei khoroksa guest person khe Sir Bonomani Debbarma, EM PWD, TTAADC ni, bono bo kisa bachai tongna bagwi koinai. Hwnkhe koinai chini. Tini kwmaui rajnoitik ni jorao phai sokphaiwi chwng ekdom kusupjak kha, chini tongthai sekjak kha, chini tongmung kwma kha, chini language kwma kha, chini lekha pora theka rwbo khai, chini kanmung chumung, mwsamung, rwchapmung bebak kwmai thangkha. Bono rokha khaithani ekmatro chini open politics, political fight, obono chwngno ekmatro phirogwi manai. Oro chwng je judino obo hai rajnoitik bodolno chwng khoroksa khoroksa sebok khlainai wngwi chwng judi chubainai khai chwng sebok khlaimani. Hello. Somajo chwng buini theke tai kisa self support, self income, self determined a jaga chwng. Siyali. Sutorang puisa bai chubana. Chamung, disciplinary, poribesh na. Bole khoroksa chini amchaio. Jekunu jagao kaham samungo bono khai yak yak nugo. Nukhungni samungo bo phir phir, sakparani samungo phir phir, amchaini jekunu lukurok bipod apod khlai tongphuru bo phir phir. Amtwi chwng hinjakmani, chwng khorokbwswk hinjagwi man tabuk jora. Sudu self control. Ani nukhungno ang bai ani bwrwi, ani poribar. Ekjon kormochari wngwi ekta confined, ekta nirdisto ekta jagao khajak. Ekta khajak wngwi tongo. Kunu kunu kormochari ni family no chwng nugo, misil meeting no thana hwnkhe bwsai mana khaio. Ar bwsai thana naikhai bihik mana khaio. Kintu nwng bo chini part of parcel, chini bo kaisa ongo bwrwi nwng. Ha tai dophani bagwi nwng bo khoroksa dophani borok. Nono bajri bo bajer niya, nono bajri bo bono naiya. Khe a jagao chwng jodi tini je kurum kuthum mani wngna nangmani taibo aboni tulonai ta onek kom kok. Jekon Tiprasarok tai se kaham khai sanani thangkha khai tabuk chwng 113 number, 113 ta ashram, hostel, school, resident school ni bagwi kendro sorkar chwng prostab ma rwo. Je master tongmani kwrwngsa jaga tongwi phano, hostel tongwi phano, chwng aro kaham khe lekha pora manthai. Ei je chwng quality education ni salai tongmani. Tangwi chwng buibai hinjak, sobo sote ringya, kokho ringya. Tini jodi 12 jona teacher jekhane tongo, aat jona ba 12 jona teacher ba 20 jona no phano phwrwngna thangkha khai private hai khe phwrwngma private hai khe. Khumpui onek bhorti wngbai kha, tao Khumpui o prai 750 jona tao hostel o tongo. Maximum chini chwrairok Bangla medium ni je thangnairok nai ABC thik moto mano, na Bangla pori mano. Hingke bhorti khaina thang hingke ang no je niyam, tai kaisa bo niyam tong tong, tini oro montri phano tong niyam phano recommend khe rwo. Sir, chini chairman boro chesta ma bhorti na khe, bhorti na rwo, kintu bo quality education mani. Jar karone jokhon madhyamik ebong 12 result thago, fail bo ma khai ya tabuk, ma puila chwrai rokno. Chwrai ni simi no jodi bono tisai maya hingkai, ses porjonto aro thangwi tamo wngkha. Cigarette nwngna swrwngkha, khogwi gutka chakha, phone buma buphano cigarette phone twlangkha. Taklai prai 60 jona, hor sal check khaima khorang, 60 jona chwrai rok tisai ma rwkha. Guardian rok thangwi joli jago. Ani bwsala ang tingya. Ani bwsala ang tingkhe bo cigarette nwngmaya. Bwrwi rok koito kuai twlangwi chama rok manjago. Abo borokni gunman khe bo. School thangya phatiro, ekdin 12 jona manjakha. Guardian rikha, tini chwraini aphuru bo school thangya. 4 maso bini attendance matro 5 din. School ni nokhoro biyan jani khali thang. Karon bo kunu si siya hwnkhe amo je wngya twi. Chwng je rijakmani. Tao chwng tao local adjustment issue khaio, local adjustment. Abo khe uni biruddhe khaimaya kintu abo kaham khai chwng chaloknani bagwi se chwng tabuk IS bo jaga jaga IS khe tongo. Wngkhe bo prai atjona IS. Aboni loge AIS. Aboni loge joto headmaster. Kwrwngsa jaga mang, kwrwngsa jaga mang kothai. Bui borokno sak naiya. Parani borok bo sak naiya. Aboni bagwi kun kun school sai ekdom ADC bai nanglaijak school o. Bongni school khanani bagwi borok bahai khe ri kai kha bises khe bwrwi rok. Samtai bangmani, samtai bangmani. Thangwi samtai kharma thama school o tai line kwrwi tai rokna suru kwrwi. Kibili family bathai dugano samtai ma kharnai. Aboni daityo ki? Department ni PO da. Aboni daityo ki aro jara in charge headmaster ni era. Khata kolom kwrwi hinkhai onek jaga chini yang nugo. Borok kwrwino porjonto se teacher rok rang thumwi nok rok tin rok paiwi lamp rok paiwi kapar rok chini teacher rok aswk maya nango tongo. Kaisa borok mai masa tongkha, mai rok twlang tongma bo. Kintu emon jaga tongo, mid day meal thik moto chaya, mid day meal ni pore nini o rem se khaimani besrang musung liya takhai, bo ano kakha. Saboni kok bai jani bo rem khayawi se photo bono hai naithok photo tisai adjustment joma ri kha. Ang jokhon thangwi puri nai buka khe nuguliya. Photo kintu kaham khe nukjak. O horsa horo da rem sab tang kha sa 62,000 ni. Ang sakha ni tai no suspend. Kap phai gari bwsa bwtwi khoron khotam baire pori tongo. Nwng o 62,000 nini beton tabuk ti bwswk prai 83,000. Nwng 83,000 mannai se o 62,000 nwng soijo khaimaliya. Hingke tabuk nwng tongwi kha. Karman, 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 6 mas ni pore khe tisai rikha. Tamoni? Ke amtwi rok jeno chwng ya twi. Chwng as a teacher, teacher mane chwng chini backbone, chini society ni joto ni sai chini bisma. O somaj ni kaham hamya sudu sikha o simi ya borok. Para naithok rinani, para ni chwrairokno kaham khe coaching khainani kwbangma chini samung tongo. Boni bagwi ang obono onurodh khainai phai, chwng bwskango omo hai khe sudu chwng tamo khaisinai? Teacher motivation training cum, motivation cum training bai nai kha. Rikha ble, sara Tripura lakh lakh rang khoroksa, 8 lakh rang khoroksa ang phaimani pore. IS simi se ang phai pore pasta bari rikha. Deputy DO office o tinta, ekta udbodhon wngkha. Aboni pore hostel dui ekta kwtal wngkha. Tao IS khe kaisa 7 tarikh o Maharani, Kamalpur ni Maharani udbodhon khainai. Khe omo hai khe chwng khe nokni bagwi chini society na tei uplift mani tei kasarani bagwi chwng jokhon chesta khaio. A jorao chwngbo sak ma chanai. Bishesh khe kunu khomar joggo khe ekbar, duibar, tinbar. Tabuk khe subo chwng tei rikha. Ang IS rok, AIS rok sanai, IS rok no jodi no sothik tothyo rimaya khai, prothom no bini ma khanai. Karon nongni upor sini. Nini ek ekta AIS ni under o, nini emne 15 16 ta school tongo. Borok nwng kaham khe naiya, nokno chwng wngya khe kisa kisa condition phano rohoro. Abo bai phano thok bai phano. Ano bai bai phano thangwi kisa. Karon onek borok chwng nugo thangya AIS o. Karon nongni proti onek bongni. Karon bongni kunu dino phano chwng jokhon nugo, nwng jokhon pension wngkha, pension itsa khe office ni borok nongno thungo. Chwng saka na. Tabuk je kunu death certificate, survey to SDM office, inquiry rok, kormochari kunu somosya ni inquiry, tai SDM yang tai khana niya. Direct ta zonal se khaisinai. Chwng je jagani, agi je kono jagani, porsani bagwi phano, ba nwng ta wngdi, o pattani bagwi phano, kha jagano nini bumungwi tisai nanani phano, tai SDM no kha nangliya. Tabuk chwngbo chini aino chwng chalu khlaikha. Kwrwk, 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 teibo aino chalu khai tongo. Tabuk Tipra Accord, Tiprasa Accord bubagra chaya nungya thuya khlaiwi, jebhabe khai Delhi o dorbar khlai tongo, Delhi jebhabe khe bono sormanwi tongo, Delhi tabuk 20-21 tarikh o nini Tripura rajyo se North East Council ni adi meeting nai, oro se budget nai, nuyungma o habwi nai, nuyungma o habwi nai, satta, atta rajyoni rajyopal, atta rajyoni mukhyamantri, atta rajyoni chief secretary, atta rajyoni officer, Delhi ni tabor tabor neta, mane officer rok phainai. Amit Shah to phainai no. Tei bahai khe sombhob wngkha na? Bahai khe sombhob wngkha na? Are, onek tini bo nugo, birodhi dolni neta, ya, agini CM kwcham, bumung khuna muchungya. Bo sao lachiya. Tipra Motha rok, o Greater Tipraland sanai rok, 125th amendment no mana khai, buphuru mana khai. Tabuk porjonto tini jora prai 7 bosor sorkar chaloknani nai tongma phungo BJP IPFT tabuk se chwng Tipra Motha wngwi thangmani pore tabuk porjonto kunu GMP ni, kunu CPIM ni, kunu neta je Tripura o, orthat North East o 125th amendment direct funding ni bagwi salsa ban Delhi thangma nukhe no. Nokni si nongkhorya de, 35 bosor khomota tongwi, nwng je nokni nongkhor yangmani, nwng tamono asai nwng tak nongkhor? Chwng jokhon abo thela rite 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 kasai tong le twrwk twrwk. Kasai tongo, phan bo phai tong tongo. Haspatal, lama, je porimane lama, o lama rok, CC road rok, lama kotor kotor ADC elaka rok phai tongmani, abo ki keboni doya bai da phaiba? Obo bo thansa. Bubagra je ekhok tongwi mani bar bar je sai tongmani. Boni bagwi chwng ma sao. Tabuk taklai chwng puila Kokborokno remsani class 1 ni simi ekta subject rwkha. Bwskangni bosoro, orthat 2025, KG 1, KG 2. Aige thang KG 1, KG 2 nwng jodi no sar nwng thang bwrwi, nwng jodi Kokborokno, kok kang, kok lok, abono nwng kaham khe jodi phwrwngwi tong phai mankha hwnkhe, bo jokhon college level o thang sogwi nai, tabuk to prai 19 ta college o tabuk chini assistant professor tong sino Kokborok. Kebo teibo kaham khe thanai. Ta boi ni boi sakungnani Kokborokno teibo mane chini bhasano teibo develop khainani bagwi North East Council ni project joma rwui 5 bosorni bagwi sudu boi sakungnani 3 koti 35 lokho taka chwng rwkha, sudu training rinai, magazine karinai, mane sudu Kokborok ya, Kokborok and others indigenous language. Ang abono swkang Wangla, Wangla to saphuru. Mok motla chini jara Garo bosongni borok sao. Swidi norok bo. Chakma rok sao, norok swidi. Lusai rok hai khai khai jottono ringwi tubui. Tabuk ekta platform o tubu. Chwng kebono tola tonina muchungya. 20 dopha jati chwng jodi ek loge kasai mankha khai, tang chwng khoti dopha. Je jatini tini je dopha jotoni se kom, Lusai, Darlong, tini borok bwswk saka kasaka. Bongni je bwswk discipline, borok je bwswk nijera bising phwrwnglai. Borokni bwswk chubalai, tini Chakma rok twrwk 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 Chakma adong khlainai. Uro bo jaga pai, nwng jaga pai miya ta kese rw. Uro bo khaio, uro bo khaio. Dominate khainai borok bo. Chwng khe tamo? Chwng khe hingsa bisi. Chwng khe hingsa bisi. Aboni bagwi chwng bo ma chini para, chini amchai, chini school no chwng kaham khe ma tisanai. Kebono kasana naikha khe soklai nana nainai. Hingkhe aboni bagwi chwng jotono thansa khlai chwng ontoto TF jara committee o tongnai rok hisab potro thik moto khlai biswas obiswas bai. maya je ani Tiprasa, ani Bubagra, ani Maharaj songni je thai swnam kamani mayung korai ada chamani jaga, a jagani bung astobo. Abono nwng tamni bagwi Swami Vivekananda khlaina muchungkha ba? Kwbangma jaga tongo, kwbangma thai thani tongo, nwng swnamdi Swami Vivekananda Stadium swnamdi, Swami Vivekananda Park swnamdi. Tamni le nini Tiprasa ni no ba tei aswk naisle kha ba? Amo se chini proshno. Chini Maharaj ni je tabukni rajbari, nuyungma, abono porjonto suna tori khlainani bagwi chaitok kha bwle a jora rogo. Chwng aphuru college o pori o. Chwng Agartala o mung soklai andolon rok ma khailai kha a jora o. Tobo suna tori wngliya, tobo State Museum khlai rijak kha. Tamo haino, omoni swkango bo chini Victoria Memorial Hospital, BMO hospital jeta tongmani. Aborokno IGM rok khlai khibi mano rok chwng nukjago. Tei tamo le naharmung tong, aswk chini nokha khuna mani. Tabuk chwng jolonto udahoron, chini Pushpabonto Palace. Chini Pushpabonto Palace no tabuk a jaga Taj Hotel no rinani bagwi bortoman sorkar chwng tongo thik no. Hai phano chwng chajakya. Aboni bagwi no chwng chini TWF, Tripura Women Federation, chini YTF, chini TISF, andolon khlai tongle, chini borok gwnang EM song chwng jotono thangwi a jagao samil wngle, chwng sorkaro tongwi sorkaro kiri tongnani a rajniti chwng khlaiya. Nangkhe chini post thangthung kunu problem kwrwi. Post kotorya, chini dopha thangna nangnani abo se chini naharmung na nangnai. Tang khaina ba post bai. Chwng ki tabuk aro sami Pushpabonto Palace o Taj tongmani nangkha, tini government siddhanto nangkha, chwng bongni a siddhanto bai chwng chup khe tongsinai. Chwng kunu dino sorkaro tongthung, sorkaro kwrwithung, chini Tiprasarokni kunu hukumu mukumuno huma naikha hwnkhe, chwng joto niji chair no lathi rwi phano chwng a jaga thangwi chirikhoknai, chirikhoknai. Bobishoto bo. Sudu tabuk simiya. Jini thinango kunu, je kunu sorkar phano wngthung, chwng kunu dino aborokno soijo khlai tongla. Abo srai srai nongni bwskango ang tini sao. Tei tabuk chwng salo tamo khai? Hoito chini andolon teibo kwrak ma khainai. Ano swkango phuningo koyekjon media chubaro norok to sorkaro tongo, sorkaro tongwi tabuk a jaga Pushpabonto Palace to Taj Hotel khlainani thangwi tongo, nong tamo sir nini boktobyo tongo? Chwng kunu dino khlainani rigla. Chwng kunu dino khlainani rigla hinwi saka bono. Tei bo sao, hwnkhe nongni rajbari bwskango tabuk uttor gate gana o biya bari onusthan khlaio. Mananchi Dibaso kailaibari khlaijago. Amorok khe norok sa kunu saya ba sa. Ani uttor gate ni je Manikya Court, abo ki government ni de hinwi swngkha ang bono. Mananchi Nibas, abo ki Tripura government ni da, khe ihi, abo ki malikana da, khe ihi. Malik ba malik bini jaga bo business khe tini tamo somosya tong ba? Chwngno khe omo hai khe bujogo. Koyekjon Bam Front ni neta rok se o kok sai tongmani chwng nukjakha social media o. Je aro khe wngkha raja song business khlai tongmano, tini Raj Bhavan o khe Pushpabonto Palace ni bagwi chirikhok laio. Are, abo to ani ble na, chini Maharaj abo bini dada song bo nugo mugo khlai tongkha. Bo a jaga building swbo swbaiya, sudu ri bai singya koi, bo a jaga kailaibari khlai ri tongo. Abo ani jaga. Tei abo to sorkarni jaga ya ble. Tei sorkarni le tamo aswk ichha wngkha ba je Tiprasa rokni hukumu mukumu no khai joto no dongso khaiwi a jaga o hotel rinani hinwi swngkha ta. Sangbadik swng tongo je norok khai Tiprasa rokni bwkhano nana bagwi o andolon khlai kha hinwi kok silchawi tongo. Ang bono swngkha. Hwnkhe chwng tamo khaina sadi? Hwnkhe chwng khe tak nila khe tongsinai abono Pushpabonto Palace swnam, Pushpabonto Palace no hotel swnam sinai hinwi chwng nila khe tongsinai da hinwi swngkha ang bono. Bini kunu uttor manliya. Nwng ang bono ulta swngkha, nwng as a Tripura ni nagorik hisabe, Tripura ni oroni hawa twi nwngwi nwng tini sangbadik wngkha. Nini ki moral duty kwrwi da je Tripura ni itihas no rokha khlai narwkna thani nini khe tamo duty tong hinwi swngkha ang bono ulta. Bini kunu uttor kwrwi. Sir, ang sino ma ko, are, ang to sakha de, ang khlai riya, nini khe tamo duty hinwi sakha. Bongni guru uddog kwrwi, bongni jottoni naharmungno chini hukumu mukumuno dhongso khlainani. Hwnkhe chini daityo hwnkhe chwng abono rokha khlai narwknani. Aboni bagwi to bubagra declare kha je khaidi, andolon khaidi. Chwng sorkaro dole tong kwrwi kwrwi abo important se chini hukumu mukumuno rokha khlai narwknani tei chini Tiprasa rokni je odhikar abono chwng andolonni bisingtwi kari tubunani abo chini daityo. Aboni bagwi kunu kebono kirina kwrwi, kebono lachinani kwrwi, chwng keboni khogwi bo chaya aboni bagwi chwng aboni bagwi kebono chwng nosto bo khaiya, chwng sudu chinino protection khlai ridi, abo se chini nahar.